Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! 2022 лагьай йис Россиядин Президентдин указдалди халкьарин культурадин йис яз малумарнава. Вири халкьариз хьиз чи лезги халкьдизни вичиз хас культура, вичиз хас литература, шиират ацукьун-къарагъун авазва. И чи культурадик акатзавай жуьреба-жуьре хилер, агъзур йисарин тарихда деринрай атанвай адетар къени чи агьалийри абурал амал ийизва ва къвезвай несилрал агакьарзава. Къе, 22 лагьай йисан 2 лагьай майдиз мусурман миллетди сив хуьнин варз акьалтӀарна, и югъ сувар яз къейд ийизва. ЦӀийи Макьарин хуьрени и сувар гегьеншиз къаршиламишзава. Пакамлай башламишна хуьруьн агьалияр чӀехидалай гъвечӀидал эгечӀна сурарал физва, чпин багърияр агъа дуьньядиз фейибур рикӀел хкизва, дуьаяр ийизва, хъсан келимаяр лугьузва, аялар лагьайтӀа кӀвалериз физва, суварар мубаракарзава мукьва-кьилийрин, къуншийрин ва абуруз чи чӀехи диде-бубайри аялриз ихьтин ширинлухар пайзава. Ихьтин суварин са мярекат физвай гьал къалурун патал къе чун атанва ЦӀийи Макьарин хуьруьн школадин муаллимрин хизандиз, Рагьим ва Маисат Рагьимоврин. Ина еке гьазурвилер акунва, школадин аялар атанва, муаллимар атанва, и мярекатда иштиракзава и кӀвалин иесидин дидейри, вахари, къуншийри, аялри, волонтёрри ва ина жуьреба-жуьре тӀуьнар гьазурнава. Чи лезги суфрадал гьар кӀан тежедай тӀуьнарни квез ина аквада чаз. Я балаяр, япар юкъурзани? Са мани вучиз лугьузвач бес куьне? Ихьтин манияр лугьудайди: квар, квар, кварцихъди, ирид кал варцихъди, чӀемни фу Мерзиятаз, галкӀурай тар Асиятаз. Гьахьтин мани лугьудайди. Югъур хъсандиз. Квар, квар, варцихъди, ирид кал варцихъди. Бисмиллагь. Я балаяр. Зун шад я къе куьн атунал, къе азиз къуз зи кӀвале атана, захъ галаз, чахъ галаз и сувар пайзава. Къуй виридаз мубаракрай и сив хуьнин сувар. Кьунвай садакьаяр, хвейи сивер Аллагьди кьабулдайбур хьурай. Къуй дуьньяда ислягьвал хьурай, гьар са кӀвале бахт, берекат хьурай, я Аллагь. Суварар мубарак хьуй. Чан сагъвал, рикӀиз шадвал гурай, я Аллагь. Хвейи сивер Аллагь кьабулрай, садакьаяр Аллагь кьабулрай, я Аллагь. Жезвайбур шадвилер хьурай. Всё хорошо хьурай, я Аллагь. Алейкум салам, Саимат ба. Квезни мубаракрай, виш суварихъ агакьрай. Аллагь рази хьуй. Девлет бул хьуй. Чун къе Майсат Алиевнадиз мугьман хьанва. Дугъриданни, Майсат Алиевна халис лезги дишегьли лагьайтӀа жеда чавай. Адаз вири лезги хуьрекар ийиз чизва. Ингье чи вилик квай хуьрекар вири гьада къе авунвай хуьрекар я вичин гъилералди. Аллагь рази хьурай вичелай чан сагърай. Ам лезги адетар хуьз алахънавай дишегьлийрикай сад язва чи хуьре, чи школада. Ада акьалтзавай несилдиз тербия гузва, ада вичин рушариз чирнава, вичихъ галаз кӀвалахзавай коллегайриз, чаз чирзава хуьрекар. Ингье аялар, волонтёрар школадай атанва. Гьабурузни гьада къене вири хуьрекар чирна, гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа, гзаф бегенмиш хьанва. Аялрин фикирдани, чи фикирдани къе заз чиз рикӀел амукьдай югъ жеда. Къе вучиз сувар мубаракрай виридаз, къуй дуьнья ислягь хьурай, ризкьи бул хьурай, ви кӀвале гьамиша берекат хьурай, Майсат. Чан сагъ Чун къе Майсат Алиевнадин патав атана. Ина чаз ихьтин еке мярекат хьана. Чаз ада лезги халкьдин тӀуьнар гьикӀ ийидатӀа чирна. Чаз къе гзаф цӀийи шейэр акуна, квар юзурна ва инавай лезги муаллимри чаз кварцихъ галаз квар юзурдайла манияр гьихьтинбур яна кӀандайди ятӀа чирна. Ва чаз вири иер акуна, чаз Майсат Алиевнадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава, чаз гзаф вири иер акуна. Гьуьрметлу тамашачияр, квез акурвал, адетар, агъзур йисарин деринрай атанвай адетар къени чан аламазма, ам чи несилрал агакьарзава, тӀуьнин жигьетдай, ихтилатрин жигьетдай, лугьунрин жигьетдай, вири и абур чи халкьдин, чи миллетдин культурадин лишанар я. Абур чал гьикӀ агакьнатӀа ва чи аялрини чпи аялрал, абуру чпи аялрал агакьарда ва несилрин ирс, цӀир давам жеда.